La hija de Lucero y Mijares, Lucerito, compartió detalles inéditos de su infancia con sus famosos padres en una entrevista revelando el gran secreto familiar. Me acuerdo que mucho tiempo estaban mis primos en mi casa, como que siempre había mucha gente, y me acuerdo que siempre estaban allí. Sí, mi hermano y yo estábamos simplemente en la sala, mis papás estaban allí, como que eran muy juntitos todos. La cantante reveló cómo era la dinámica familiar al dormir. Desde que tengo memoria, literalmente dormíamos todos juntos en la misma cama. En la misma cama, reafirmó. Era horrible, pero ya sabes, el ronquido de mi papá que se movía, mi hermano y yo, auxilio. Horrible, pero ya sabes, el ronquido de mi papá. Comentó entre risas en esta entrevista a Lucerito Mijares cómo recuerda la dinámica familiar cuando sus padres todavía vivían juntos. Baby, please.